Nenek, aga yaseng cenning rara? Tapagguruka cenning rarata. Dalam masyarakat Bugis Makassar mengenal pappaseng yang berarti tradisi lisan dalam bentuk sastra yang memiliki wasiat dan ajaran moral dalam menjalani hidup sehari-hari. Salah satunya yakni doang atau paddoangeng. Rentetan kata-kata yang dianggap mengandung kekuatan magis atau baca-baca tau riolo. Namun pada kesempatan ini, kita akan menyimak tentang aga yaseng cenning rara. Cenning rara, kalau menurut bahasa Bugis, cenning artinya manis, rara artinya wajah. Jadi, bisa diartikan sebagai wajah yang manis. Ya, mantra tersebut kerap diidentik sebagai baca-baca atau pengait pasangan atau awet muda. Berikut ini beberapa fakta unik tentang warisan leluhur tersebut. Ada beberapa perkara yang dianggap berpengaruh kerja mantra tersebut, antara lain, satu, keyakinan iyarega makkadaki teppe. Mateppeki makkada engka Puang Allah Ta'ala mappancaji. Mateppeki makkada degaga mustahil ko elona Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, kita berdoa hanya kepada-Nya, sehingga ini dapat membangkitkan rasa percaya diri kita dalam berinteraksi. Jika tidak pede sedari awal, toh ujung-ujungnya akan percuma saja, kan? Dua, barakka. Yargi transfer dalam bahasa Indonesia. Ini agak rumit, mengingat cenning rara bekerja lancar bagi beberapa orang yang sedang khasiatnya bagi sebagian lagi terlihat mandek. Menurut kepercayaan, khasiatnya akan turun dari generasi ke generasi jika manjur. Hal serupa bisa saja tak berlaku bagi orang yang baru mencoba. Oleh karena itu, paddissengeng atau pengetahuan itu perlu ditelusuri barakka'nya, yaitu siddi, dari mana, pole kegai paddissengeng itu. Harus ditelusuri orangnya bagaimana, siapa yang membawakan, dan siapa yang ajarkan. Itu semua harus ditahu. Dua, cara perolehannya. Carana lolongengngi iyaro paddissengengnge. Neneta riolo, rekko meloi mala seddi paddissengeng, engka bawa manu bolong atau membawa ayam hitam kampung. Itu caranya lolongengngi paddissengeng. Engka to bawa kaci natudangi. Namun pada saat ini, saya tidak meminta itu. Saya hanya kalian me-like dan subscribe channel ini untuk mendapatkan keberkahan itu. Tellu, rido atau riona to pagguruki. Iko marioi to pagguruki, insya Allah mabbarakka itu parissengetta. Bagian tiga adalah takwa lao ri Puangnge. Kondisi jiwa sasaran. atau nakennai cenning rara, biasanya tau malemmae teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Makurangnge sempajanna, namo ripalecce cedde maling, namo ripalece cedde maling to. Cenning rara napoji ladde mabbarakka okko tau yang dizalimi atau leiujae. Karena doa orang yang dizalimi itu diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bekerja pada orang malesso adae. Jadi, disebutkan kalau mantra ini akan bekerja jika batin si target cenderung lemah. Situasi berbalik jika kondisinya kuat. Tidak ada acuan yang mengukur lemah kuatnya jiwa. Kendati ibadah kepada Tuhan diakui sebagai salah satu cara ampuh membentengi diri. Empat, pangkaukeng, yaregi makkadaki usaha sesuai pengucap cenning rara, si pengguna wajib melakukan interaksi langsung dengan si target. Degaga gunana baca-bacata eko degaga targetta yaregi pangkauketta untuk palomori iyaro cenning rarata. Parellu uparengngerangiki paimeng. Cenning rara sendiri menurut saya adalah ibarat doa permintaan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diterima berkahnya tidaknya cenning rara itu adalah hak prerogatif Allah. Berdoalah kepadaku, niscaya kukabulkan, kata Allah. Allah Ta'ala maraja pammase na maraja addampeng. Narekko maeloki cemme, yarega makkada dioki sebelum cemme, tabacani ri laleng atitta makkadae, "Bismillahirrahmanirrahim." Uniakengngi cemme wae pole Mekka, jenne pole siruga, wassessakeng tubu watakkale, walai tipuale, temmatoa malolo pulana ri watakkaleku. Barakka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Nappaki dio dimulai dari bagian tubuh bagian kanan. Selanjutna, narekko maeloki mappasang bujaju atau mabbajaju, yaregi makkada mappakeang, ribacani makkada, "Bismillahirrahmanirrahim. Pasangnga waju bennang pulalo ri aroku. Kujokka kumaddatu-datu, soweka wanadewa, tudangnga ku anak widadari. Barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad." Nainappaki mabbajaju rimulai dari tangan bagian kanan. Makkuniro contona cenning rara iya yaggurui essoe.